Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Màtí lèga 21 tot 23 ciq kèní 27 ciq hø Yesu vmíng vkv́ng dv̀ng røtnò we. Yesu nø nøngø̀m tùngnung vdùng svng gòng nø shvngøt mvnò dvgvp shvrúngshú vjìrì nvng bashàrì taqkèní shaqré shàtvngrì ang yv́ng svng dì ráì nø yadv́ng pv̀n nø nàí pà vmíng vkv́ng taqkèní èwàò we í ma wa vmíng vkv́ng yalòng kagǿí nà svng èzie ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng vtv̀ngò nø namaq svng gø ngàí tiqkà røtna nìni yakà nàtv́nshà kvt kèní nø kapà vmíng vkv́ng taqkèní ngàí yadv́ng pv̀n wv̀ngò we. Ngàí gø namaq svng dvtá dv̀ng íe. Yohaní tìløp zíò lòng nø kayv́ng kèní í ma, muqlàng kèní í ma, mvíni vsvng kèní í ma a lòe. Wekvt angmaq vrùng lúngì nø muqlàng kèní íe vlì nìnø angí wedø íni ang svng pàwá mèkv́mnøng wa ràe. Vsvng kèní íe laq vl nìgø Yohan nø kàdvtutshú íe wa vsvng shvngbe kv́m rvtnø vsvng luksukrì kaq svre ràe wae. Wervt angmaqí Yesu svng mvsháì a lòe. Wervt Yesuí gø angmaq svng wedø íni ngàí yadv́ng pv̀n pà vmíng vkv́ng kèní wv̀ngò we. Ngàí gø namaq svng màdvtv̀nì a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀m mv̀nnøng.